A. A for apple. Apple মানে আপেল. B. B for ball. Ball মানে আমি খেলো যে ball. C. C for cat. Cat মানে মেকুৰী. D. D for dog. Dog মানে কুকুৰ. E. E for elephant. Elephant মানে হাতী. F. F for fish. Fish মানে মাছ. G. G for girl. Girl মানে ছোৱালী. H. H for horse. Horse মানে ঘোঁৰা. I. I for ice cream. Ice cream মানে কুলফি বৰফ. J. J for jackal. Jackal মানে শিয়াল. K. K for kite. Kite মানে চিলা. L. L for lion. Lion মানে সিংহ. M. M for monkey. Monkey মানে বান্দৰ. N. N for nose. Nose মানে আমাৰ নাক. O. O for orange. Orange মানে কমলা. P. P for parrot. Parrot মানে ভাটৌ চৰাই. Q. Q for queen. Queen মানে ৰাণী. R. R for rose. Rose মানে গোলাপ ফুল. S. S for ship. Ship মানে জাহাজ. T. T for tree. Tree মানে গছ. U. U for umbrella. Umbrella মানে ছাতি. V. V for village. Village মানে গাঁও. W. W for water. Water মানে পানী. X. X for xylophone. Xylophone মানে এটা সংগীতৰ লগত বনোৱা যন্ত্ৰ. Y. Y for yoga. Yoga মানে যোগ কৰা. Z. Z for zebra. ই এটা জন্তু.